odkryłem coś przerażającego dla mnie. Dla mnie moje odkrycie było przerażające, a jednocześnie bardzo odkrywcze. Odkryłem, że alkohol powoduje radość przez krótki czas, a potem powoduje kaca. Odkryłem, że podobnie jest ze wszelkimi radościami w naszym życiu. To znaczy, że po każdej radości przychodzi mniejszy lub większy dół. Że nasze życie składa się z radości i dołów, które po nich następują. Czyli, że ta huśtawka nastrojów zazwyczaj jest. Ale to, co odkryłem jednocześnie, że my możemy odwrócić sytuację. Czyli mogę wpierw fundnąć sobie kaca, a potem mieć z tego przyjemność. Może nie dokładnie w ten sposób, ale odkryłem, że można na przykład godzinami wspinać się na jakiś szczyt w pocie czoła z bólem mięśni, a potem stanąć na tym szczycie, rozejrzeć się i powiedzieć: PKP, jak tu pięknie. Odkryłem, że można również w drugą stronę, kontynuując tę myśl, można nad czymś pracować długo, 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 na przykład szykując sobie sałatkę jarzynową, kroić, kroić, kroić godzinami, mieszać, a potem mieć przyjemność z jedzenia. Czyli, że my możemy włożyć w coś naszą energię, nasz wysiłek, a potem z tego czerpać przyjemność. I dlatego odkryłem, że nie ma większej radości jak moment, kiedy mija ból zęba. Jak ząb boli, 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 to jest taki dół, a potem jak przestaje, to jest to po prostu ogromna radość. Kochani, konia z rzędem i piwo stawiam temu, lub piwo, konia z rzędem, lub piwo, w zależności co będę miał pod ręką, stawiam temu, kto napisze, że zrozumiał tę przenośnię, gdyż jak mija ból zęba, to człowiek czuje się przez chwilę szczęśliwy. Jeżeli ktoś poda inny przykład odczuwania szczęścia i radości, to stanie ode mnie piwko.